orainn an chéad scór i gCraobh Shinsir Peile na bliana 2014 a fheiceáil. É sin scóráilte ar deireadh ag Dónal Vaughan, ní an chéad uair go bhfuil scór aimsithe aige siúd do Mhaigh Eo. Bhí sé soiléir sách luath anseo go mbeadh an iomarca aclaíochta, scil agus cruinneas ag Maigh Eo. Cillian O'Connor ag dul thríd anseo, athphas amach go dtí Andy Moran agus Andy ar deireadh sásta leis an gcúilín. 0-3 le 0-0 i bhfabhar na gcuairteoirí. Bhí 5 nóiméad caite sula bhfaca muid an chéad scór ag Nua Eabhrac. Tá Brendan Quigley, a bhíodh ag imirt le Laois, Ag caitheamh geansaí Nua Eabhrac anois. Agus bhí scór breá aige anseo amuigh ar an gcliathán, an liathróid buailte aige le ciumhais na bróige. 3-1. De réir a chéile, áfach, bhí Maigh Eo ag tarraingt leo agus tar éis an-ghluaiseacht anseo a thosaigh siar ar an líne lánchúil, Lean siad orthu suas na páirce ar fad. Séamus Ó Sé an-fheiceálach ann agus ar deireadh, an fear lár páirce Jason Gibbons in ann í a chur thar an trasnán, 6-2 anois ina bhfabhar. 3 nóiméad ina dhiaidh sin bhí cúilín eile acu. Andy Moran, Lee Keegan ag dul ar an ionsaí, mar a dhéanann sé go mion minic. Isteach chomh fada le Cillian O'Connor, uillinn ghéar ag O'Connor ach in ann í a chur thar an trasnán lena chiotóg. Sa 20ú nóiméad a tháinig an chéad scór eile, Séamus Ó Sé páirteach arís chomh maith le Lee Keegan. É sin isteach go dtí Kevin McLaughlin agus lena dheasóg, rud nach bhfeicimid rómhinic, scór ag McLaughlin. Chomh maith le Dónal Vaughan, is breá le Lee Keegan dul ar an ionsaí do Mhaigh Eo. Tar éis an-ruathar anseo ag Aidan O'Shea. Pas isteach sa gcoirnéal chomh fada le Andy Moran. Chonaic sé siúd go raibh Keegan ann is cé go bhfuair sé sonc chuaigh iarracht thar an trasnán. Farasbarr 9 gcúilín ag Maigh Eo ag leath ama. Má tháinig chéad scór Mhaigh Eo sa gcéad nóiméad den chéad leath, tháinig a gcéad chúl sa gcraobhchomórtas i mbliana sa gcéad nóiméad den dara leath. Lee Keegan, an liathróid isteach. Briste amach chomh fada le Diarmuid O'Connor. Píosa deas comhimeartha aige siúd agus cúl ag an bhfear a bhí ag imirt sa gcraobh shinsir don gcéad uair, mionúir na bliana seo caite. Choinnigh Maigh Eo leis agus arís Aidan O'Shea an-fheiceálach agus ar deireadh, curtha thar an trasnán ag Andy Moran, bhí cúl ar intinn ag an iarchaptaen. Cé nach raibh Nua Eabhrac in ann ag Maigh Eo i ndáiríre, choinnigh siad leis. Bhí píosa deas comhimeartha anseo. Cé go bhfuair sé deacair go maith é ach ar deireadh scór deas faighte ag Johnny McGeeney lena chiotóg. 1-12 le 0-3. Bhí deis ar ndóigh ag James Horan ionadaithe a thabhairt isteach do Mhaigh Eo agus fuaireadar go léir a seans. Go leor leor den liathróid feicthe ag Aidan O'Shea anseo. Athphas trasna go Enda Varley agus Varley thar an trasnán. Nóiméad ina dhiaidh sin chonaic muid scór eile ag Nua Eabhrac, Brendan Quigley páirteach sa ngluaiseacht. Keith Quinn an lántosach ansin. Trasna go dtí Gary O'Driscoll. Is cé go raibh O'Driscoll faoi bhrú, bhí sé in ann í a chur siar agus an fear lár páirce Alan Raftery thar an trasnán. Scór deas. Obair chrua i gceist go mall. Anuraidh bhí Ross Wherity ag imirt le Dún na nGall sa gcraobh chomórtas, go deimhin d'aimsigh sé cúl in aghaidh Thír Eoghain. Ach anois tá sé ag caitheamh geansaí Nua Eabhrac. Agus tar éis dó Keith Quinn an ghluaiseacht seo a thosaigh, amuigh ar an gcliathán, amach go dtí Raftery. Thit iarracht isteach agus Wherity lena dhorn díreach thar an trasnán, bhí cúl ar intinn aige. Gluaiseacht ansin ag Maigh Eo chomh fada na páirce. I dtosach an chic amach chomh fada le Dónal Vaughan. Eisean ag dul suas ar an gcliathán ar chlé. An pas isteach go dtí Alan Dillon. Dillon ag faire suas féachaint cén rogha a bhí aige. Trasna go dtí Aidan O'Shea. Agus O'Shea ard agus go hálainn thar an trasnán. Tar éis nóiméad is 20 sa dara leath a tháinig an dara cúl do Mhaigh Eo. Cic amach ó Hanley, faighte thar barr ag Aidan O'Shea. O'Shea ar aghaidh go dtí Keith Higgins a tháinig ar lánluas ón líne lánchúil. A phas isteach go dtí Varley, sonc tugtha dó siúd, cic éirice do Mhaigh Eo. Ní raibh aon stró ar Chillian O'Connor, 2-15 anois le 0-6. 7 nóiméad ina dhiaidh sin, ionsaí eile ag Maigh Eo arís, Aidan O'Shea páirteach. Tom Parsons páirteach sa ngluaiseacht maith. Pas trasna uaidh siúd isteach go dtí Varley. Varley ar aghaidh agus sonc eile. An t-am seo an fear a fuair an sonc, Brendan Harrison, agus Cillian O'Connor leis an dara cic éirice. Ní bheadh i gceist do Nua Eabhrach anois ach cuma beagáinín níos fearr a chur ar chlár na scór. Ross Querity ag dul ar an ionsaí anseo. Amach go dtí Gary O'Driscoll agus an fear a raibh an sceilg aige á chur thar an trasnán, cúilín deas lena chiotóg. Choinnigh Maigh Eo leis agus arís Aidan O'Shea páirteach. Pas siar go dtí faighte ag Alan Dillon. Tom Parsons ag teacht isteach ar lánluas. Ar ais go dtí O'Shea. Maigh Eo foighdeach anseo anois. Léiriú an taithí atá acu agus ar deireadh í curtha thar an trasnán ag Darren Coen. Tháinig a gceathrú cúl in am chúitimh gortuithe. Arís gluaiseacht chomh fad na páirce. Agus an slua mór de lucht tacaíochta Mhaigh Eo ag baint taitneamh as seo, pas álainn isteach chomh fada le Enda Varley agus coisíocht dheas aige siúd agus ar deireadh isteach sa gcúl. Bua slachtmhar, 4-18 le 0-8 ag Maigh Eo. We'd done a little bit of homework on them and we knew that they were.